Kan zummi, kan hngauhsanmi kan Pathian Bawipa thawn thil cang thei lo zianghman a um lo. Nutar le patar Abraham le Sarah in kum 100 an kim hnuah nau an pai mei. Nucing fa nei thei lo Hannah in fapate Samuel a nei. Meisa sungah Daniel le a rualpi pawl thlak an si nain an sam phangkhat khal kang loin himdam tein Bawipa thawn an um. Daniel cu kiosa pawl puk sungah an keu le an ṭhehdarh thluh dingah thlak a si nain kiosa pawl in zianghman an dai, an tham thei lo. Joseph cu zirnak thiamnak hran a neih kan thei lo nain mang le thiamnak Bawipa in a pe mei. Solomon cu Pathian in fim hleicetnak a pe ih a kum ṭhi rual ih an tuah thei lo dingmi fimnak hleice a nei. Joshua ih thlacamnak ruangah vanlai padir ah khin ninu le thlapa an ding mei si. Jericho khuakulh a san lai ih kulh ropi bik bom tel riai loin mipi aunak men in Bawipa in a cimter ruahro mei. Nauhak pa tein a neihsun siangzet ih Bawipa ih hnenih a pek tikah cuih sangper panga le ngate pahnih hmangin minung 5000 rawl khop ko in Bawipa in a dar ih a hlei bet lai. Mitcaw, zeng, phar, kebai le hnaset pawl in kan Bawipa thawn damnak an co ih mithi rori khal thawhter sal an si. Tidai parah Piter khal a feh ve mei. Tilet le tisuar a hong tho ih Bawipa a hon ṭong tikah cu pawl hmuahhmuah an dai khepkhep. Moses in a kianghrol tipi tlun a hon thlir ih mangbangza Bawipa ih kutcak langsuak in tipi a cat ih cutiin leiro ah Israel mipi in an tan kai. Goliat patumpi nauhak lai ihsi training a kai, ralthiam em em Philistine champion cu David nauhak pa tein Bawipa thawn voikhat dennak men ah a neh riai. Na nunnak ah Bawipa thaw cun a cang thei lomi zianghman a um lo. A cang suak hrih lomi lawng a um ti hi zumhnget in Bawipa ah thlun deuh deuh aw.